Kan seh ṭha deuh lo i kan mui na kan hmuh na kan aw na kan thei lo tiah kan thei i kan lung ṭha lo ngai. Atu cu kan fale nih a ran khawh chungah kan remhpiak i ṭha cang. I tu chun caan zongah Pathian nih lam a kan hruai i vawlei cung cu hrial awk a ṭha lomi kan tawnmi thil paoh ah a ṭha bik in nun khawh i tha i pek i ṭuan hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si bantukin kan Khrihfabu chung zongah kan tawnmi thil phunkip a ummi chungah nihin chun zongah tlamtling tein Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Khrihfabu zate Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Khrihfabu min in Bawipa nih thluachuah in pe hna seh tiah thluachuah kan kuat hna. Kan Khrihfabu chungah kan hnulei kan hnung zarh chungah kan dawt tukmi Pa Cung Kam nih hi vawlei nunnak a kan liam tak tikah kan ngaihchia. A ruak a um chung vialte a si khawh chungin a cawlcangtu nan zate cungah kan i lawm. A ruak thlahnak hnga ding caah tlam a tlin khawhnak hnga a lamkip in ṭuanvo neitu hna nan cungah kan i lawm. Media kan fale cungah siseh, chiaṭhat bu hna nan cungah siseh, mino hna le Khrihfa upa, cu pinah cun Khrihfabu nan dihlak, nan dawtnak nan hung langhter hna. Nizan a ruah thlah a ruak thlah lio a ruah sur ngai sihmanhsehlaw tlamtling tein ruah a sur ruangah tlawlnak pakhat hmanh nei lo tein kan lim kho. A ruak thlahtu zong tlamtling tein zohdawh ngai in kan thlah khawh. Kan lim khawh caah Pathian nih a kan umpi. Cun hi bantuk caan lio ah thazaang a chuah i ruahnak a rak chuah i Khrihfabu rian ah ṭhatnak kong chiatnak kong a rak i teltu nan zate cungah Khrihfabu min in kan i lawm taktak ti kha nan sinah chim ka duh i Pa Cungkam i a innchungkhar hna zong kan Khrihfabu kongkau nan kan theih ciami zong si kho i theih lo zong nan si kho nain tulio ah chan ṭhat lio he kan i tawn caah kan ruah ning tluk in a ruak kan bultawl kho lo, kan zohkhenh kho lo, mi tampi a dawtmi member dihlak hi kan kan chuak kho lo. Kan tlam a tlin lonak tete a um pah bu zongah chungkhar lei nih na kan ngaihthiam nakhnga, a ruahzia na kan thiam nakhnga, caan le nikhua nih a kan pek lo timi zong kha na kan theihpiak cia a si caah nan cungah kan i lawm. Timi kha nizan i ruak thlahnak kong le mithi kong ah lunglawmhnak bia pakhatnak ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah thawngthanh ka duhmi cu atu hi zapi kan i pum khawh lonak hi zarhra zarh 11 lei kan phan cang i kan cozah lei nih zawnruahnak nganpi he hmaizarh lei khin cun minung 100 pum khawh tiah thawngthanhnak a um cia bantukin kan hmaizarh cun minung 100 hika hmun ah pum khawh dingin EC upa nih khua an khan cang. Le cucaah cun EC pa hnatlaknak le biachahnak bantukin hmaizarh zarhpini khin a sangsang in pumh a si cang lai i a pakhatnak ah aa pum dingmi cu Bethel sang an si lai. Le cucaah cun hi a sangsang i pumh a si lai tikah a sang i ummi minung 100 a si caah a sang a ummi hna zong tlamtling tein kan i pumh khawh nakhnga hi 100 kan timi hi sangkhat ah hin kan Khrihfabu hi za leng kan kai dih i 100 kan ti tik zongah kan zapi kan i pumh ahcun za leng kan kai hnga. Sihmanhsehlaw hi 100 kan timi za leng kan kaimi hi ngakchia bawhte tiang kha rel chih a si caah aa pum khomi cu teimak in a inn kip te kan chuah dih hmanh ah 100 hi kan tling lo kho men caah a sangsang i pumhnak caan a um lio te ah hin cun Khrihfa upa zong nu upa zong sangkip mino upa zong nan sang a ummi tete kha theihternak rak tuah u law tlamtling tein pum khawh nan rak i zuam nakhnga ṭuanvo neitu Cun ṭuanvo a neimi pastor in, Khrihfa upa in, mino in, nubu in, nan sang cio ah khan thawngthanhnak le forhfialnak rak nei law tlamtling tein hmaizarh ah Bethel sang caan an hmang lai. Caan kan thiahmi tete tu kha cu kan rak thiah cangmi a um bantuk tein thiah ciami te kha kan i rinh te ko lai. Sihmanhsehlaw thawhlawm khawlh ti bantuk hna kha a sang Khrihfa upa nih khan ṭuanvo nan lak te ko lai timi kha nan sinah vun than ka duh i atu Bethel sang dan kan thawk lai i cuti te cun aa changchang tein sang in kan i pum lai. Cu pin ah cun cozah lei nih thawngpang a kan theihter ning tein cuti cun pumhnak kha a let zong kan let kho, kan zapi te zong in pumh caan zong rauh hlan ah hmuh khawh a si caah hi kan rak tuah chungmi te cungah hin tlamtling tein nan rak zulh khawh nakhnga nan sinah zaangfah nawl le thawngthanh kan van duhmi cu a si. Atu ah COVID-19 ruangah kan i pumhnak tlam a tlin lo ngaingai bantukin Bawipa zanriah zong kan hmanṭi lonak a sau ngaingai cang caah hmaizarh khi thlathar zarh zong a si caah member dihlak aiawh in aa pummi hna nih hika hin Bawipa zanriah hmunkhat te ah Bawipa zanriah i hrawmṭinak zong a um lai timi kha nan sinah vun than chih ka duhmi a si. Cun kha kanmah sangsang i kan i pumh bantukin CE lei zong nih zahan ah meeting tuah a si, biachahnak neimi a si cang bantukin CE lei ngakchia zong hmaizarh cun kai a si cang lai. I kan umnak te hi kan i ṭhen khawh ko caah zakhat zakhat si caah zeihmanh pawinak a um lai lo bantukin hmaizarh in CE kan fale hna a class 10 a si cu class te khan kai a si lai i senior, junior, primary 1, 2 kha hmaizarh in kai thawk a si cang lai. Cu pinah Hindi 1, 2 kha sang aa rak i pummi aa pummi nu le pa fale Hindi pawl kha hika in chimh ṭhiamṭhiam a si lai anmah caah. Cun Hindi kha cu zapi i pumh khawh a si tik lawng ah khan on a si te lai i kha Hindi caah khan sang in nan i pumh lio caan te ah nan fale Hindi te kha hika hin Sunday school cawnnak um ṭhiamṭhiam lai timi kha vun than ka duh i nu le pa nih sang i hika nan i pumh caan a si lo zongah nan fale Sunday school kaimi tete kha rak thlah khawh le dawn khawh nan rak i zuam cio nak hnga ding ca zong kha Jesuh Khrih min in zaangfah nawl kan i duh hna. Fale hna ca hin kan sia herh ngaingai. Zeicaah tiah cun hi kan i pum lo caan chung vialte ah hin an kai khawh ti lo caah cawnpiak zong zeidah an lawh ti hi hngalh khawh a si lo i cucaah cun hmaizarh in thawk a si lai tikah aa ngeih ngaimi zong nan um cang bantukin hi fale senior, junior, primary 1, 2 le khi hna hi nu le pa nih hika hmun te ah thawk caan te ah khan nan rak thlah cio nak hnga nan sinah vun langter kan duhmi a si. Mah cun a pathumnak ah thawngthan kan duhmi cu Khrihfa upa le pastor te thlacam zarhpi zing thlacam kha kan cam lonak a sau ngai cang caah hmaizarh zarhpi zing zinglei paruk in Khrihfa upa vialte le pastor te thlacamnak kha kan thawk ṭhan hna lai. Tlamtling tein zingka thlacamnak nan rak chuah cio nak hnga ding ca zong kha nan sinah vun thanh kan duhmi a si. Cun a donghnak ah than ka duhmi cu kan hnulei zarh thla ning 24 thlanga 2020 i kan hmuhmi thawhlawm cu cheuhra cheukhat kha 20,935.35 a si. Thawhlawm kha 855.75. Biakinn saknak kha 285. Khrihfabu nih lungtho tein nan rak thawhnak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Pathian sinah lawmh bia kan chim hna lai. Hallelujah, cungnung Bawipa kan Pathian, Fapa Jesuh Khrih na kan pek caah a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat ko seh. Ka Pa, ka Pathian, zarhpi zarhkhat chung kan nunnak kan zoh tikah Ka Pa na kan dawtnak a thar te na kan hngalhter ṭhan ca zongah kan Pathian na min thianghlim kan in thangṭhat. Tuchun caan ah Bawipa ka Pathian tuzar chungah Bawipa Khrihfabu chungah thihnak kan tong ruak i thlahnak le a phunphun in cawlcanghnak kan ngei hna. Cu chungah cun Bawipa ka Pathian nih khua le caan na kan serpiak i ka pa tlamtling tein minung lei cun kan i thlah i Bawipa ka Pathian tluang tein kan dih khawhnak kan hmuh tikah Pathian Thlarau Thianghlim na kan umpi ko ti hi mithmuh kuttong in kan hmuh caah ka pa na cungah kan i lawm. Cu lawng cu silo Bawipa ka Pathian Khrihfabu chungah rian a ṭuanmi si hna seh, Bawipa a dangdang te aw cawlcangmi vialte hna cung zongah na kut na samh i ka pa him le bawm te innchungkhar khar ah Bawipa kan innchungkhar khar tling tein lam na kan hruai ca zongah na cungah kan i lawm. Vawlei cung khuazakip a cul dihtu coronavirus ruangah harnak zawtnak fahnak hri leng hmanhsehlaw Khrihfabu na kan dawt i ka pa tucu tuni caan ah Bawipa zawtfah hraw lo tein dam tein kan nunnak na kan chiah ca zongah Bawipa na cungah kan i lawm taktak. Pathian Bawipa nangmah lamhruainak le umpinak si ti hi mitmuh kuttawng kan hmuh tik ca zongah na sinah lawmh bia kan chim. Cu bantuk cu Bawipa innchungkhar khar ah taksa le kan herh kan baumi lawng si loin nifatin te Bawipa kan ca a ṭha bik na khuakhannak chungah Bawipa na kan umter i maw Pathian Bawipa zingtin zan tin tein na thluachuah rel zia kan thiam nak hnga ding caah thluachuah rel cawk lo a kan hrawmtu kan Pathian nangmah na si ca zong na min thangṭhat ko seh. Tuzing caan ah Bawipa ka Pathian na cathiang chungah kan hmuh. Bawipa ka Pathian na rat lai na rat ṭhan lai caan i aw thil a cang hnga dingmi thil tete tampi karlak ah tucu tuni caan kan vawlei pumpi zongah hin cu hri le hrai a chuakmi le buainak vialte kan ruah ṭhan tikah nini caan ah Bawipa ka Pathian cu chungah cun Bawipa kan um ve ko cang ti hi thlarau lei Bawipa kan hngalh tikah maw Pathian Bawipa atu caan te na sinah thla kan cam duhmi cu maw Pathian Bawipa hi bantuk caan te ah hin minung tampi hna an thinlung vaivuan ruangah sualnak ah a tlumi sualnak ah a kalmi si loin ka pa hi bantuk caan te Bawipa na, na dawtnak a thar tein hngalh ṭhan in thlarau le Bawipa nun i mernak in nangmah sinah kirmi kan si i nangmah lei ah a rami kan si i nangmah ah Bawipa nunnak a chiatu fanu pa kan sinak hnga ding caah Thiang Thlarau nunnak chungah nangmah rian ṭuan law aw taksa thinlung thlarau ah hin damnak tlamtling kan hmuh khawh nakhnga hi kan thinlung nih sualnak chung kan mer tawnnak le aw ka Pathian lam a kan hruai tawnnak chungin ka pa tuzan lei caan zong Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah ṭanpinak thawngin nangmah sinah ka pa kan thinlung dihlak in ka pa kan kir khawh nakhnga ding caah tuzing caan ah Bawipa na sinah zaangfah kan in nawl. Thiang Thlarau kan hruai law maw Pathian Bawipa kan bawm ko. Ni caan Khrihfabu chungah ummi vialte i chukhor khar vialte pumpak nunnak vialte ka pa tu caan ah Bawipa lenglei i kan himnak tiang lawng si loin chunglei nunnak taktak in a himmi kan si nakhnga na kan pek cangmi Jesuh Khrih chung tu ah aw himnak taktak Bawipa nangmah kan in fuh khawh nakhnga ding caah tuzing caan ah Thiang Thlarau nang nih lam kan hruai law maw Pathian Bawipa kan dirpi ko. Ka pa tuzing caan ah cu lawng cu si loin Khrihfabu chungah Bawipa ka Pathian nizat thlarau le thazaang dermi minung tampi kan um. Cheukhat cu Bawipa ka Pathian nangmah lei ah kal huam ti lo nun romi minung tampi kan um. Bawipa kal kho lomi zong kan um ṭhiamṭhiam. Kan sining vialte Bawipa kan chim lan na kan hngalh dih cikcek. Thlarau Thianghlim aw Bawipa ka Pathian kan bawm law atu caan zong Bawipa hi vialte chung ka pa na fale vialte na nangmah sin i thazaang lak duhnak thinlung te he ka pa nangmah kan in fu pan khawh cio nakhnga Cathiang relnak in seh Bawipa nangmah thangṭhatnak in seh zeizong te kan hmuh kan tonmi te chungin aw nangmah ṭhatnak Bawipa kan hmuh khawh cio nakhnga aw thlarau le kan nun nun a ronak chung ka pa aw ka Pathian khim te le hmin te le Bawipa aw lawm te nangmah kan in cawimawi khawh nakhnga tuzing caan ah Thlarau Thianghlim kan hruai law maw Pathian Bawipa kan bawm ko ti na sinah zaangfah kan in nawl. Ni ni caan ah Bawipa kan pawng kan kam thil vialte hna nih kan thinlung kan ruahnak vialte kan thlen cu zong cu cu chung zong cu Bawipa kan hip khawm ṭha tu Thiang Thlarau nangmah si hram law ka pa na fale hna nih aw ka Pathian na Pathian kan rel i aw ka Pathian nangmah chungah Bawipa na bia kan chim i kan rel i Bawipa kan nun hrimhrim in Bawipa nangmah duhnak tang tu ah rian kan kan cawl kan cang kan thut kan dir khawh nak hnga ding caah tuzing caan ah Thiang Thlarau kan bawm law kan hruai ko. Nini caan ah Bawipa ka Pathian cu bantuk cun atu caan zong Bawipa Khrihfabu chungah ka pa maizar cun minung zakhat pum khawhnak tik le cu caan na kan serpiak cang caah na cungah kan lawm tu. Ka pa minung tampi biakinn an ngai. Bawipa ka Pathian biakinn an hlam. Maw Pathian Bawipa cu zong cu ka pa nangmah nin dawtnak ruangah a si. Ka pa hi bantuk caan te Bawipa maizar zong o vanu pa vialte na lungtho thanuam tein nangmah hmaika Bawipa chuah in ka pa nangmah kan in sunlawi khawhnak hnga ding caah tuzing caan thil lo ruahnak vialte a mang e o ka tin a sersiam i Bawipa lam a kan hruaitu Bawipa nangmah si ding Bawipa nangmah kan in sawm. Hi thil vialte zong Bawipa ka Pathian nangmah naa tel lo si ahcun pakpalawng a si ko. Hi vialte chung zong Bawipa nangmah na um lo si ahcun Bawipa nun hi pakpalawng a si ko caah ka pa hi pinlei zongah Thiang Thlarau lam kan hruai law nini chan ah Bawipa Khrihfabu na kan na dawt tukmi Khrihfabu hna hi na ni chan ah Bawipa hmuhmi chungah si lo hmuh lomi chung nunnak chung ka pa o zingtin zan tin te na ṭhangmi kan sinak hnga ding caah ka pa tu zing caan zongah Thiang Thlarau lam kan hruai law Bawipa kan bawm ko. Atu caan zong Bawipa ka Pathian Khrihfabu chung Bawipa ka Pathian nih ni caan ah kan sinah aa tel kho lomi hna Bawipa ka Pathian aw ka Pathian thawnginn ah ummi si hna seh Bawipa zawtnak ruangah ihkhun cungah Bawipa a rilmi si hna seh ka pa tu zing caan zong an caah thla kan campiak hna an cungah Bawipa na kut cak na kan sampiak i nin ni tiang Bawipa him le bawm te na chiah hna bantukin atu caan bantuk te Bawipa lunglawm thinom te na hmai ka ah i ton ṭhannak caan le Bawipa nangmah sunlawinak caan kan hman khawh nakhnga tuzing caan zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Thlarau Thianghlim Bawipa nang nih lam hruai hna law ka pa umpi ko hna. Ka pa tuzing caan ah ni ni caan ah Bawipa Khrihfabu chungah ka pa ka Pathian nu le pa rianṭuanmi vialte cung zongah na kut kan sampiak. Zumh awk tlak tein an rian cungah Bawipa rian a ṭuanmi an si. Company ca le Bawipa ram caah thluachuakmi nu le pa an si nakhnga an hmurka an leidang seh, an thinlung an ruahnak vialte seh, ka pa nang nih thluachuahnak pe ko hna. Fanu fapa na kan pekmi te hna zong Bawipa sianginn an kai hna. Sianginn kainak cungah Thiang Thlarau nang nih umpi hna law an nuncan an ziaza in Bawipa nangmah muihmai a langhtertu le ka pa ka Pathian nangmah sunparnak lianngannak a langhter khotu an sinak hnga ding caah an thinlung an ruahnak vialte zong Bawipa thluachuah pe law an hawi le kom caah siseh Bawipa aw an siamah te caah hnoksak sawsawmi si loin ka pa thluachuakmi an sinak hnga ding caah an nun ah Bawipa Thiang Thlarau nang rian ṭuan in thluachuah kan pek piak ko hna. Ni ni caan ah Bawipa ka Pathian fanu fapa na mino vialte zong Bawipa thluachuah pe hna. Ni ni caan ah Bawipa Satan pa nih cun hrawhhral duh ah aw ka Pathian na zungzal ne kan bawh ko ti hi ka pa Bible ca hi kan rel tiang le kan kan hna in kan theih tiang lawng si loin kan nun in a tak in a mang chuak khotu kan sinak hnga ding caah kan mino vialte zong Bawipa anmah le umnak hmun mah kip cio cungin Thlarau Thianghlim lam kan hruai piak hna law thluachuah kan pek piak ko hna. Tuzing caan ah Bawipa ka Pathian Khrihfabu chung i na tuahmi thil vialte Bawipa rel cawk a si lo. Tuzing caan ah i chim ding pakhat man kan ngei lo ka pa, na kan tuah piak mi lawng te a si. Maw Pathian Bawipa na sunparnak hnga ding caah hi Khrihfabu i taksa thinlung thlarau ah a dam e aw nangmah lei ah Bawipa zumh awk tlak tein ka hlang chinchin mi a si nakhnga tuzing caan ah Bawipa kan hruaitu dingah nangmah kan in sawm. Hmurka leidang Bawipa kan chim khawh lomi, kan tuaktan khawh lomi tampi um lai. Cu vialte chung zong cu Bawipa kan chim khawh lo pin lei tiang thluachuah kan pe peng tu Pathian nangmah na si caah lunglawmhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Leicung misual hna khamhnak dingah Pathian nih a. kan pek. Calvary ah misual caah tuar in Khrih thawngin a luat mi fa kan si. A rawk khomi sui le ngun i cawk kan si lo. Saram thisen in tlan mi kan si lo. Jesuh Khrih thisen thianghlim in cawkmi kan si. Hallelujah, teinak la dawh satu kan si. Israel mi Egypt sal chungin thisen thawngin luatnak an co bangin nang le kei sual nak sal chung a tangmi Jesuh thisen thawngin miluat kan si. A rawk khomi sui le ngun i cawk kan si lo. Saram thisen i tlan mi kan si lo. Jesuh Khrih thisen thianghlim in cawkmi kan si. Hallelujah, teinak la dawh satu kan si. Kan nunnak i thihnak meiphu chung le ṭihnung sahrang lakah phan hmanhsehlaw kan ṭih ti lo, teinak cotu kan si. Thisen thawngin teitu chin kan si e. A rawk khomi sui le ngun i cawk kan si lo. Saram thisen in tlan mi kan si lo. Jesuh thisen thianghlim in cawkmi kan si. Hallelujah, teinak hla dawh satu kan si. A rawk khomi sui le ngun i cawk kan si lo. Saram thisen in tlan mi kan si lo. Jesuh Khrih thisen thianghlim in cawkmi kan si. Hallelujah, teinak hla dawh satu kan si. Hallelujah, teinak hla dawh satu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah, thangṭhat awk a tlak i biak awk tlakmi a hmasa bik ah kan Pathian a min na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa na cungah kan i lawm. Na fale hna nunnak damnak na kan pek i tuchun ni caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan lawng si loin Bawipa tuchun ni caan ah nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chawleva zong na sinah Bawipa pek khawh ṭhannak caan ṭha na kan pek ṭhan ca zong na cungah kan i lawm. Bawipa ka Pathian hi chawva hi nangmah nih na kan pekmi na sinah kan in pek ṭhan si ko. Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, lawmthawh in siseh, biakinn saknak in siseh, Bawipa na fale hna nih siang tein an peknak cio cungah nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pek piak chin hna law taksa thinlung thlarau damnak he pakhat cio an nunnak ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tin na sin thla ka cam. Maw ka biakmi kan Pathian nihin ni caan ah aw pek kho rih lomi nun a ngeitu hna zong nih Bawipa hmailei ah pek khawhnak caan ṭha Bawipa kan Pathian nu ka pa nangmah nih kan sersiam piak ṭhan law Bawipa kan Pathian nu ka pa cheuhra cheukhat cu keimah ta a si na ti bantukin Bawipa kan Pathian nu ka pa nangmah sinah Bawipa kan in pekmi Bawipa cheuhra cheukhat siseh lawm thawh thawhlawm vialte hna hi Bawipa kan Pathian nu ka pa nangmah ta a si bantukin nangmah nih na duhnak bantukin kan hman piak law thluachuahnak kan pek piak hram ko tiin kan chaw kan nunnak kan caan a ngeitu Bawipa nangmah kut thiang chungah zeizong vialte chanh ṭhan in thihnak tho ṭhan kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Tuzan lei caan ah kan dihlak in ruahṭi ding he Bible ca hmun hnih te ah ka rak i thim lai i cucu hmasa bik ah ka rak rel hmasa lai. Pakhatnak ah Bible ca rel ka duhmi hi Salm 50 cang 23 nak in ka rak rel lai. Salm 50 cang 23 nak in ka rel lai. Lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hna, ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Pahnihnak ah Johan dal 15 cang kua in ka rel lai, sau nawn piin ka rak rel lai. Johan dal 15 cang kua in Ka pa nih a ka dawt bantuk tein kei zong nih kan dawt ve hna. Kan dawtnak hna chungah hin um ko u. Ka pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te khin ka nawl nan ngaih ahcun kan dawtnak hna chungah hin nan um ve lai. Ka lunglawmhnak kha nan cungah um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chim hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeihmi cu an ca i nunnak pek hi a si. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun Bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chim dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Cathiang kan relmi Pa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Tuzan lei caan hi lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan zaangfah i hika hmun ah cantling in rianṭuantu pali kan ngei hna. A lengah pastor le saya te Bible sianginn ṭha tein a chuakmi pawl hi minung pakul leng pi an um. Lengah kan Khrihfabu hi ka zoh tikah Khrihfa upa te hna zong an fit ngai i Pathian bia a chim kho ding lawng te an si tikah cu lak i nan rak kan nan rak ka tenh hi ka lawm tuk hringhran ti hi a hmasa bik ah chim ka duh. Rianṭuantu sayate le Khrihfabu nan dihlak cungah hin ka lawm tuk hringhran ti hi ka lunglawmhnak bia hi hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. I tuzan lei thawngṭha bia chim hi thawng an ka thanh le cangka hin ka huphurh ngai. Zeicahtiah atu lio hi vawleipi nih kan buaipimi zawtnak ṭhalo ruangah biakinn chung hmanh ah i pumh khawh loin hiti te hin minung tlawmte praise and worship e i pumh si i pakhat pahnih tal nih thawngṭha bia thei hna seh law thazaang i lak hna seh ti duhnak te ah biakinn in caan hman a si. Cucaah cun atu ah hin keimah sinin zeidah thil thar kan theih bal lomi a kan theihter lai i kan hngalh bal lomi kan hngalh lai ti nan ka ruahchan si ahcun zeihmanh keimah nih hin a thar kan pek khawh hna mi hna um lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian duh ah nan rak ra i a bia nan ngaih i Pathian duh ah online te ah nan kawl i thawngṭha bia nan ngaihmi hi Bawipa tu nih nan saduhthah tlinter sehlaw Pathian a ṭanhmi timi hi cu Bawipa nih a lak in zeitik hmanh ah a kir ti hna lo bantukin Bawipa nih a thluachuah za he in umpi ko hna seh ti hi a hmasa bik ah nan sinah hin chim ka duhmi a si. Mi tampi nih an chim cio cang i a caan le ni si caah hin hi kong hi tlawmte vun chim ka duh vemi cu a si. Kum 2019 December thla hrawng in coronavirus hi China ram i Wuhan khua in a chuak ti a si. March thla phanh ahcun vawlei a cul dih. Hatihin ka tuak i coronavirus hi vawlei cung a kal hi suimilam pakhat ah meng zeizat dah a va kal hnga, second pakhat ah zeizat dah a va phanh hnga ti ka tuak tikah hin ka thinlung nih a phan lo. Hi tluk vawlei a kaumi vanlawng hmanh in nitluak nichuak nitlak hi nazi pakul leng a zuanmi pi vawlei ram kip a cul tikah hin rang taktak in a kal tinak cu a si. Ahohmanh nih zalong tein kan um kho lo. Kan inn cio hmanh ah hin kan ning ṭi kan ṭih. Zeicahtiah a zawmi hna kan zoh hna, a thimi hna kan hmuh hna tikah hin kan sinah phanhter kan duh lo i kan ṭih bikmi thil a si. Hi zawtnak hi vawlei ralthuam nih a tei lo ti a si i ramri zong ngei lo, vawlei hmun kip a cul dih i ramlian le ramlian le ramrum hmanh nih hin an tuar kho lo ti hi kan hmuhmi a si. Italy i doctor pakhat nih a chimmi cu coronavirus hi a thong theihnak sawsawh a si. Fiang tein a sining thei hna selaw innka pawng hmanh ah an dir ngam lai lo tiah a ti. Ṭihnung ngai a si ti hi a chim ve. Cucaah vawlei nih hin ni ṭhalo kan hman lio a si. Vawlei hi a him lo i thinphang in kan um lio caan te a si. Nunphung vialte zong hi a buaiter dih. Hi bantuk caan hi vawlei ah hin a um bal lo ti awk in um i. A ram kip in budget an sui cangmi hi a ṭhih dih. A billion in an dih. Kawlram ah Tarin Sasin Limpui an tuah lio ah ka ngai ve i zeitin an ti ti si ahcun kum khat chung i budget department kan pekmi hna chung in ting thong hnih cio hi kan lak ṭhan an ti. Cu tluk cun ram pakhat hmanh nih a sui ciami budget hi a ṭhihmi zawtnak ṭhalo kan sinah hin a phanmi a si. Hi zawtnak hi economic tiang i a ṭhih i a company hme tete zong a hnorsuang dih i ahohmanh hi a tuar lomi an um lo. Cucaah mah zawtnak a dih hnu hin zeitik tiang dah vawlei ṭhanchonak hnga ding a hram kan lak lai ti hi minung thluak nih a phan lo ti a si. Miphun sinak lungput vialte zong hi a hlit dih, a hlethlai dih. Tahchunhnak ah Russia nih cun ni 14 chung inn ah kharkhup i um man an duh deuh kum nga chung thongthlak a ti hna. India te hna zoh hmanh u, leng a chuakmi fung in an dawi hna i inn chungah an ṭhawl hna. Zeitluk in dah miphun sining a langhter ti hi kan theih dihmi a si. Kawlram ahcun kan chimmi bia nan ngaih lo si ahcun thih hlan lo kan i ṭhen thai ko lai tiah an hro ve hna. Cucu si atu lio kan tawnmi hi ṭihnung ngaimi thil a si. Cheukhat nih cozah nih chan ṭha an lak i nawlngeihnak kha an i chap chin lengmang ti si. Upadi thar an sermi hi nih hin a rang tuk in hmun a lak ti si. Cucaah cheukhat nih nawlngeihnak an chapmi hi virus kakuainak ca i upadi thar an chapmi hi hi virus dirkamhnak kakuainak caah a santlaihnak a um lomi tiangin upadi thar an suai tiah a vuaiphanmi hna a thangchiatmi hna zong an um. Nawlngeihnak tu hna nih hmun le caan i thim loin tlaih khawh a si. Minung harnak pek khawh a si. Cun vawlei mi nih kan ṭih bikmi martial law te hna hi kan rak ṭih ngai. Kawlram te hna cun martial law timi kan ṭih tuk. Asinain cu nak i emergency law timi nih hin tu ah hin hmun a lak. Ṭihnung ngai in vawlei ah hin hi zawtnak nih a phanhpi thil phanpi. Cucaah Philippine ram te hna in cun an president pa kha zei si emergency power an pek i nawlngeihnak amah nawlngeihnak in billion panga le cheu phaisa a hman khawh ti si. Cuticun nawlngeihnak kha an chap kan ti lai cu. Hi bantuk hi civil liberty lawyer pawl nih an rak duh lo ngaimi a si nain an duh lo zongah duh lo man um lo. Zeicahtiah hmun le caan thil sining nih khan a rak lakmi a si. Cucaah cun cheukhat hna cu emergency law hi an chap i an tuah tikah a ṭeih a khan pawl dohnak ca a hmangmi zong an um ti si. Anmah ralchantu dohnak ah an hman ti si. Vawlei thil vialte hi a buai dih. Biaknak lei zong kan mualpho dih. Cu caan kha caan ah a dih lai kan ti prophet deu tete an chuak. A si kho lo. A zuar chin bantuk in um. Ahohmanh nih hi virus kong hi chim chung khawhmi kan ngei hna lo. A zawmi hna zong nih khuika in dah kan lak ti an thei lo. Interview an tuah tik hna ah khan khuika dah kaa lak ti ka thei lo an ti dih. Vawlei ah zei can dah a cam lai ti kan thei kho lo. Cucaah hi bantuk harnak chungah hin kan um duh lo kan ti hmanh zongah um chih peng a hau lio caan thil hi a si. Cucaah vawlei thil hi i bochan ding taktak hi a rak si lo ti hi a langhter i Pathian taktak lo cun vawlei ah hin bochan ding um lo ti hi zawtnak nih hin a langhtermi si. Kan thlarau a fimzin pan si ahcun kan theihthiam ding si atu lio caan hi. Kanmah duh ding salam in um si loin vawlei khua caan hi zeidah a si ti hi tuaktan caan cucu vawlei caan kan phan tinak a si. Humanism pawl nih Pathian nih a tuah Pathian lawng nih a tuah khawh ko tiah kan rak ruahmi kha minung nih kan rak ser khawh ko tiah an i cuai i an i thangṭhat len. Asinain tutan ah coronavirus a rat tikah cu hna an rianṭuannak vialte kha a tang ah a thlak dih. Zeitik hmanh ah defend an tuah kho lo ti a langhtermi a si. Cucaah Pathian um lo ti bantuk hi khehmi ah a chimmi hna zong nih hin an lau. Zeiti si hi thil hi tiah an tuaktan dih. Cucaah minung nih hin cawnchap kan herh ning hi hi virus nih hin challenge a kan tuah. Minung kan rak theih hngalhnak hi a tam a tling lo ti hi atutan kan tawnmi thil nih hin fiang tein a kan chimh mi hi a si. US ram i wrestler pakhat Horky timi khan nan theih dih ko lai. Amah nih Instagram ah ca a ṭial an ti keimah nih cun ka rel lo nain mi nih chim chin mi in ka theihmi pakhat hitin a ṭial. Ka rak chim ve ko lai. Bia hmaan hi nan cohlang kho lai maw? A ti. Pathian nih cun football lekthiam pawl na bia, biak na duh hna maw an ti. Cuti cu hna pawl i biak na duh hna mi minung na si si ahcun an stadium ka khar lai a ti tiah a ti. Cun musician pawl bia bia duhmi na si maw? Cuti na si si cun an state ka khar lai tiah a ti tiah a ti. Cun lemcang pawl a bia duhmi na si maw? An cinema ka khar lai tiah a ti ti. Phaisa a bia duhmi na si si ahcun economic tiangin ka khar lai tiah a ti an ti. Cun biakinn ah a kal duh lomi na si maw? Na kal duh lo si ahcun na biakinn tiang zong hi ka khar lawlaw lai tiah a ti ee tiah hi pa nih hin a chim an ti. Khuaruahhar ngai si vawlei cung i kan tawnmi thil hi. Cucaah cu lio ah a ṭhat lei in a rak zohmi an um ve. Atu bantuk i zawtnak hi a ṭha ko dakaw ti a rak timi minung tampi an um ve. Cu hna nih cun minung hi kan ṭhangcho tuk i kan i nuam tuk cang. Kan fim tuk cang i kan sang tuk cang. Cucaah sermi thil hna hi zeihmanh lo ah kan rel ti lo i vawlei an umtu ning tawn phung vialte kan buar dih cang hna sermi thil hi. Cucaah hin Pathian hnatlak a si lai. Chikkhat te cu vawlei hi dai tein um rih ko tuah seh tiah Pathian nih a timi a si lai tiah an ti ve. Cucaah tulio ah hin van boruak a thian lio caan te a si i vawlei a dam lio caan te a si tiah an rak ti ve. Motor hna zong a khu a chuak lo. Edit tiva ah a thiang i dolphin pawl zong an ra ṭhan cang an ti. Japan ram ah dai tein ummi sakhi hna zong khua pawng ah a phan i Thailand ram ah Dai tein ummi zong te hna zong inn pawng a phan ṭhan. Vawlei a dam lio te a si tiah an rak ti ve. An hmuh dan kha aa dang ciomi a si. Hi zawtnak hri ṭhalo kong ah hin biahalnak tampi um. Cheukhat nih Pathian nih a sermi a si maw? Pathian nih ser, ser sehlaw Pathian nih mi dantattu a si maw? An ti i biahalnak tampi an ngei ve. Cu lio ah hin atu lio ah a lar ngaimi pakhat cu US ah hin Joshua Fan an timi pawl nih hin hi zawtnak he pehtlai in minung nih an hmuh ning kha biahalnak an tuah. Cucu an phit cio i online in 144 nih cun Pathian auhnak a si lai tiah an ti ti a si. Hihi March thla ni 23 in ni 26 karlak ah an tuahmi si. Atu American a den liopi si atu a tuah ṭhan hna sehlaw zeidah an chim hnga ti hi a ka ruahter ngai. Cucaah Pathian nih minung hna sinah hin a kan auh zei kan Pathian nih hin minung hna a kan auh ṭhannak thil a langhtermi a si ko an ti. Chungkhar ah hin Pathian kong a chim duh lo hrimhrim mi nih hin 107 nih hin Pathian kong an chim ṭhan ti a si. Cun 107 nih hin Pathian a thei lomi hrimhrim nih hin hihi zei ruangah dah a si tiah a phi an kawl i Baibal ca an rel ti a si. Cucaah hi zawtnak hi mi thinlung chungah hin rian a ṭuan tengteng. Khrihfa chungah Pathian bia zei ah a rel lomi hna nih khan chungkhar ah 114 nih Pathian bia an chim ṭhan an ti. Cucu vawlei ah a hninhnak le zei kan ti hnga a cawlcangternak thil a rak si si. Cucaah Joshua Fan president pa nih cun atu hi thil dang ngai a si. US cu zawtnak ruangah innka kharkhumh sihmanhsehlaw Pathian bia kha a kaa kip ah an kawl tiah a ti. Cucu cheukhat nih an voi khat tuahnak a si tiah a rak ti ve. Cucaah anih nih cun Pathian auh ṭhannak a si ti hi an pawm kan ti lai cu. Cucu an hmuh khawhmi a si. Asiatah tlawmpal te church history chungah vun zoh ta ka duh. Kan Khrihfabu tuanbia chungah hi bantuk zawtnak ṭhalo tete hi um lengmang. Kuka nan kau ahcun tampi um lai i atu ah hi bantuk kan tawn caah a thar in an ṭin ṭhanmi tampi um. AD 165 in 171 karlak ah khan Antonine Palace timi zawtnak nganpi a rak um. Cucu khuika in dah aa thawk kan ti si ahcun Emperor Lucius timi Romi Venus siangpahrang pa nih khan a ram kauh ral a tuk i chaklei a va tei hna i sunglawi ngai in Rom khuapi chung an luh lio a van chiat ah zawtnak ṭhalo an rak i ken. Cu nih cun mi tampi damlonak a pek hna i anmah nih an timi cu Pathian thin kan hunter an ti i anmah an biakmi Pathian lung an tlunh lo caah a si tiah an ruah. Asinain Khrihfami pawl nih hin ruahnak dang te an rak ngei ve. Cucu Khrihfami pawl nih ruahnak dang an ngeihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun annih cu cu ruangah kha ruangah an ti lo. Cu bantuk caan lio ah khan biatak tein a dam lomi, a thi a lomi kha an rak zohkhenh hna i biatak tein an rak ṭang ve. Cu tikah cu zawtnak hri a dih tikah khan a result an zoh tikah khan Khrihfabu hi a rak ṭhang ngai an ti. Khrihfabu a par chuah liopi si an ti. Cu bantukin AD 300 zong ah khan a ra i a min ah hin zei an ti? Palace of Cyprian an ti. Cucu zawtnak ṭhalo nganpi a rak phan ve. Hi lio hi Khrihfabu an tlawm lio si. Cun mi sifak santlai lo tete an si. Rom uknak tangah an um fawn. Cucu hatnak nganpi kha an rak tawn. An siangpahrang nih timi cu an siangpahrang kha emperor Diocese a si i zei ruang ah dah Rom ram hi kum thongpi in kan dirh cangmi rawk hram aa thawk ti a phi a kawl ti a si. Cu lio ah khan barbarian pawl nih chaklei thlanglei an doh hna. Rompi kha aa hnin i a tla deng tikah an siangpahrang kha a lau i a reason kha a kawl an ti. Cu i a hmuhmi pakhat cu Khrihfa cawnpiaknak ruangah a si. Zeicahtiah annih cu na ral kha va daw hna an ti i khatlei biang an biang an cu khatlei kha va chawn ve ti an ti tikah celeb ethics a si. Sal lungthin ruahnak Rom ram i a tam tikah ṭhanchonak si loin ṭumnak a phan tiah a ti. Nawl pakhat a chuah. Cu nawl a chuahmi cu Rom mikip nih Rom biakmi Pathian sinah raithawinak nan tuah lai. A tuahmi paoh kha certificate nan pek hna lai i certificate a ngei lomi pawl cu hrem an si lai ti order chuah. Cu tikah Khrihfami nih an bia duh lo, rai an thawn duh lo i an hrem hna i tampi an thi, an thil an chuh hna, harnak tampi an pek hna lio ah khan cu zawtnak Palace of Siberian zawtnak kha a phan. Cheukhat caah cun Khrihfa pawl hi Pathian nih phu a hlam hna ti ding i chim a fawite. Pathian nih phu a hlam ko tiin chim fawite. Cu lio ah cun Bishop Cyprian an timi pa nih hin ruahnak pakhat a langhtermi um. Khrihfa ruahnak lei in respond a tuahmi um. Cu amah nih cun zeitindah respond a tuah ti si ahcun Pathian nih kan zumhnak hi fianter a duh caah a si a ti ve. Pathian kawhaunak a ti lo, dantatnak a ti lo. Pathian nih kan zumhnak hi fianter a duh caah a si hnga tiah a ti an ti. Cucaah cu lio i Khatit khuapi i catial thiam Pontus timi pa nih ca pakhat a ṭial i hitihin a chim. Hrik ṭihnung ngaimi a rak phan i mi inn kip a cul dih a ti. Khua chungah mi ruak in a khang ahohmanh nih mah le mah aa chanh ngammi, aa ṭanpi ngammi an um lo tiah Pontus nih cun ca a ṭial. Virus ṭihnung anmah luatnak kawl in an zamtak dih. Minung nikhat ah hin thong 50 lengmang, 5000 lengmang an thi ti a si. Cu lio ah khan Khrihfa tuanbia ṭial a thiam ngaimi Eusebius nih zeidah a ṭial kan ti si ahcun kan unau tampi Khrihfa ti hna kan unau tampi nih anmah nunnak thap in midang lakah dawtnak le zangfahnak langhter in rian an ṭuan. Zawtnak zong kha chawnh an ngamhmi midang caah a thimi hna kha an mit aumi kha an chimter hna i an ka ang i lampi a thimi kha an ka an chimter hna i an thil an thlen hna i ruak an vui hna tiah ti. Cuticun a hnuah anmah zong kha zawtnak nih an chanh ve hna i an tuah ve hna tiah a ti. Asinain cu lio ah Rom miphun Pathian lei le van sertu Pathian a bia lomi hna nih cun hi zawtnak hi zeitindah respond an tuah kan ti si ahcun zeitindah an um kan ti si ahcun a zawmi hna kha a chung le an kaltak hna. Hi hrik hi a si ko timi cu nu le va an si hmanh ah khan an zamtak hna ti a si. Zamtak khawh a si lomi thil kha an zamtak i har ngai in an kaltak ve hna. Cu lio ah Roman Emperor Julius timi nih pakhat ca a ṭial ṭhanmi um. Zeitindah a ti? Galilee miphun hna hi khuaruahhar ngai an si. Anmah biaknak a si lomi zong an bawmh hna i biatak te an thlawp hna. An mak taktak ti a rak ṭial ve si. Zei ruangah hitin Khrihfabu nih rian an ṭuan kan ti si ahcun anmah biaknak a si lo. Cun midang damnak caah si a kawl kho ding zong an si lo. A damnak ca zong ah hmu kho ding an si lo. Cun anmah miaknak zong si lo, huham zong an kawl lo. Zeidah si kan ti si ahcun tunai Bible ca ka rak relmi Johan 15 pakuan 16 chung i mi nih a hawile ca i dawtnak ngan bik a ngeihmi cu an ca i nunnak pek hi a si timi kha si. Cu ti rian an rak ṭuan tikah cu zawtnak a dih tikah khan Khrihfabu kha tampi a kai i a ṭhangcho an ti. Khrihfabu kha tampi a kai an ti. Church history an ṭialnak Khrihfabu tuanbia a donghnak ah Black Death timi zei kan ti hnga atu bantuk i hrik hi tlawmpal te a donghnak ah vun chim ka duh. Hi Black Death an timi bun bubonic plague ti zong an ti i cu zawtnak a rat lio ah hin Khrihfa phundang ngai tein an rak um. AD 300 lio minung bantuk an si lo hi lio Khrihfabu hi. AD 14 1400 hrawng ah a si. Zeitin ah an um ti si annih cu 1400 lio i hrik a phan lio Khrihfabu pawl cu biakinn chungah an kal thla an cam mi vialte kha nan sualnak ngaichih u Pathian nih dan a kan tat an ti. Anmah le anmah kha misual ka si tiah Pathian diriamnak caah fung i an i tu ti a si. Vawlei rimchia thil thiang lo a ra an ti rimhmui rimhmui an i toih an ti. Cun rul te hna kha Satan rianṭuannak a si an kawl i harnak nganpi an pek an thah ti si. Cuticun a damnak kha an kawl an ti. Asinain hi chan hi a dih tik i Khrihfabu an zoh tikah Khrihfabu hi a rak tla ngai an ti ve. Khrihfabu par a cuai lio si ti an ti. Hi kong hi zei ruang ah dah ka chim duh ka ti si ahcun a ngaingai ti ahcun Pathian kong kan chimmi a si nain zei ruang ah dah ka vun terh duh i ka piar duh ka ti si ahcun 2019 COVID-19 timi a tuan bia kan ṭial lio tikah hin Khrihfa nih zeitindah respond kan tuah ti hi ka chim duhmi a si. Zeitindah Khrihfabu nih kan hmuh ning a si. Nihin ni mikip nih biakinn chungah thla an cam. Aman mi paoh nih an hmai han phone te an che Pathian bia thazang an pek hna. Cu lengah ka duh ngaimi cu Malaysia le cun India te hna i refugee pawl rian an ṭuan kho lo, inn man zong an pe kho lo, eidin man zong an ngei ti lo. Cu lio ah Malaysia i Taluk Khrihfabu pawl sinah seh a dangdang nih ti le rawl an hlut an pekmi hna kha nan hmuh ko lai, an i phawzammi kha. Anih nih COVID-19 response an tuah dan cu mi cung i dawtnak langhter kha a si. Mi nunnak va chanh le va khamh kha a si. Cu lawng a si lo, US te hna in a khua khua in rualchan cingla telephone an chawnh hna, phaisa na ngei ti lo ahcun i sum hrimhrim hlah, kanmah ei ding tong kan in pek lai an ti. A khua khua in phaisa an i kua, pumpak in an i kua i an i bawmhchan aa dawh tuk. COVID-19 Khrihfa nih respond kan tuah dan hi hmailei tuanbia an ṭial te lai. Atu in hmailei zong ah zeican a tang lai ti kan thei lo. US te hna cu Dallas te hna, Indianapolis te hna a den lio pi a si. An i bawm, innchung an luh ngam lo hmanh ah an innka te ah ti le rawl ei ding an chiah piak hna. Telephone an chenh hna. Thi le thi zong in tiah sizung ah an piah hna, an ṭenpi hna. Hmailei zong ah hi bantuk thinlung hi kan ngeih chin ding a si. A Khrihfabu pi zong in kan ṭan ding a si. A peng a tlang le cun rianṭuantu bu hna zong nih biatak tein ṭan ti kan lak ding a si. Vawlei ah tuanbia timi a tlau lo zeitik hmanh ah. Hi thil vialte hi mi pakhat nih PhD buai zong a laknak te lai. Doctor zong a laknak te lai. Zeitindah COVID-19 lio ah hin Khrihfa nih respond an tuah timi hi tuanbia a cang lai si. Cucaah cun kanmah caah nun caan si loin midang bawmhchannak i kan Khrihfabu a takmah deu, kan zumhnak siseh a duh lio caan Pathian nih hin dai te kan um ding a si lo. Kan tuah khawhmi rian te hi ṭuan cio ding kha a herh ti hi tlawmpal te cu kong ah cun vun chim ka duh. Cun biadonghnak lei ah Pathian sinah hin lunglawmhnak kan chim ding a si. A ngaingai ti ahcun hi hrik hi ahohmanh nih hmuh khawhmi a si lo. Nifatin te kan pawcawmnak ruangah rian kan ṭuan, shopping ah kan kal tikah zeilei in dah a rak kan doh lai ti theih khawh a si lo. Cu chungah nang le kei nihin tiang hi damnak kan hmuhmi hi Pathian sinah hin lawmhnak nganpi kan chim ding a si. A zawmi hna zong an dam cuahmah, Laimi zong tampi an dam. Bawipa nih a sunparnak a langhter chin lai. Cucaah cun a dammi hna zong lunglawmhnak Pathian sinah hin kan chim ding a si. Ti hi tlawmpal te hi ka hmun ah hin cu kong he aa pehtlai in vun chim ka duhmi cu a si. Lunglawmhnak bia timi hi a ngaingai ti ahcun keimah cu ka rel lo nain Dr. Barclay nih a chim an timi cu sifak bia a si tiah a ti an ti. Asinain hi lunglawmhnak bia timi hi tunai Bible ca Salm chung ka rel ah khan lunglawmhnak bia chim hi kan raithawi caan ah khan Pathian nih nan tuah ding a si ti hi Pathian nih hin kan sinah hin a rak chim pengmi thil cu a si. Bia ah Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a rak um lio ah khan Galilee ram ah a tlawn len lio ah a pharmi minung pahra pawl nih damter duh ah Jesuh Khrih kha tawn ding ah khan an rak i timh ti khi kan hmuh. Cuticun Bawi Jesuh Khrih kha an rak tawn tikah Jesuh Khrih nih a timi hna cu ah nan zumhnak in nan dam cang a ti hna lo. Tlangbawi kha va tong u a ti hna. A ngaingai ti ahcun A pharmi nih tlangbawi tawn hi a har tuk. Khualeng ah an chiah hna, khuasung an kal hmanh ah kei cu mi phar ka si tiah au hau. Tlangbawi cu hi hna hi an dam cang tiah thawng a thanhtu si. Cu lawng ah mipi nih an zumh, an neih ngam hna. Cu a thanhtu si. Tlangbawi cu raithawitu an si tikah mithi an tong lo, miphar an tong lo, thiang tein um mi si. Bawi Jesuh Khrih nih tlangbawi va tong u tiah a ti hna. Anih nih hmaihngar ngaingai in tlangbawi tawn dingah cun an kal i an dam ti hi cu chungah cun kan hmuhmi si. Zei ruangah Pathian bia ningin rian an ṭuan kan ti lai cu. Cucu kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih hin a thil ti khawhnak hi a mi kip a hrawm hna lo. A hrawm hna lo ti cu Pathian nih a thil ti khawhnak hi mi kip hrawm a duh ko hna nain mi kip nih hin kan hrawm khawh lomi thil a si. Zeicahtiah Gideon ral nih Midian an tei lio hna ah khan thong 20 le thong thum hrawng an si. Cu chungah cun an i tel lengmang hna inn an kir teng lengmang hna a hnu ah 300 lawng an tang. 300 nih Midian ral tei cu annih cu these rat zat an si, ram thum aa kawmmi an si. Tei ding khi a si an si lo. A ngaingai ti ahcun hi 300 hi Midian ral teitu ding le tutu ding a si loin Pathian nih a mi teinak hmuhter a duh hna mi a mithim pawl an si kan ti lai cu. Cucaah cun nihin ni kan dam kan timi te hna Pathian thawngin kan ṭha kan timi hi Pathian fa kan sinak teitu kan sinak langhtertu a si. A mikip nih an hmuh khawhmi thil si lo. Cucu a pharmi pahra an dam tikah pakhat lawng kha a kir i Jesuh sinah khan lunglawmhnak bia a chim. Bawi Jesuh nih hin an pahra ning an ra lai ka sinah lunglawmhnak bia an chim te lai ti hi vun bawh cia hna sehlaw dawh a si. Zeicahtiah na hawile pakua tah tiah a ti. Hi hna hi a ngaingai ti ahcun ṭhat tlau in a tlaumi an si. Chiat tlau an si lo. An dam an ṭha kan ti lai cu an tlau. Nihin ah ka ruah tawn i hi bantuk a tlaumi hi kan tampi lai dah tiah ka ruah. Zumtu pawl camipuai kan sunghnak cu hika hin a tampi kan sung lai tiah ka ruah ko. Pathian sinah hin lunglawmhnak hi a hme in a ngan in kan tuaktan lo. Ni na zei caan dah kan phan i zeitin ah kan dirhmun si ti hi Bawipa sinah hin lawmhnak bia chim le chim lo ding hmanh a hngal lomi minung tampi kan um. Ti cu fiang tein ah kan hmuh khawhmi a si. Bawi Jesuh nih hin Luk ngan pahra he 24 chungah khan zultu pawl 70 a rianṭuan ding ah thlah hna i an kir tikah an rianṭuannak kha a chim an chim Jesuh Khrih kha. A timi hna cu hi thil hi a ti. Siangpahrang tam siangpahrang le profet tampi nih an hmuh khawh lomi thil nan hmuhmi a si tiah a ti hna. Nihin ni a damnak te hna hi aho paoh kan duh cio. Nihin ni coronavirus ruangah minung zeizat dah an thih nan theihmi a si. Zeiruang dah kan dam? Kanmah thil ti khawhnak khi a si lo, Pathian thil ti khawhnak a si. Cucu thil ti khawhnak a hmutu cu mikip nih an hmuh an tinco khawh lomi a si. Cucu Pathian thawngin kan sinak kha a si. Cucaah Pathian sinah lawmhnak bia chim tehte khaan timi hi kanmah kong a si lo i kan cung i a ṭhami Jesuh kong kan va chimh khi a si. Cucu mi tampi nih leiba kan ngei, kan chambau bikmi cu a si. Minung tampi cu Pathian kong kan chimmi zong hi Pathian a ṭhatnak kong kha si loin kanmah kan ti khawhnak thil tu kha kan chim. Cucu Pathian nih thluachuahnak a pe tawn lo. Mi nunnak a teitu, mi nun a thlengtu cu kan cung i a ṭhami Jesuh kong kan va chimnak nih khan mi nun a thlengtu a si. Cucaah nihin kan tawnmi caan chungah hin tehte khan ding tampi kan ngei. Pathian ṭhatnak chim ding tampi leiba kan ngeimi a si. Cucaah u le nau hna, Bawipa nih damnak a kan pekmi, ṭhawnnak a kan pekmi te hna hi i zahpi ding a si lo. Nangmah kong zong a si lo. Na cung i Jesuh ṭhatnak kong a si. Laimi zeitluk in dah kan re a thei Laitlang kan um lio ah. Zan lam ah kan i hngalh ngam lo. Kei le bang cu inn kan sak lio inn cung ah ralkap pawl nih an ka tlaih ve mi ka si. Zeitluk in dah a fah. Kan ṭhut sawsawh ko lio hmanh a si lo. Hal le fen Malaysia kan um. Atu hika khua le ram kan rat ah hin lunglawmhnak bia kan chim caan a si. Ṭhat tlau in kan tlau dih si lo maw? Biakinn hmanh uai hnianghniang in a phan duh lomi tampi kan um. Kan thil ti khawhnak le kan ngaihchiat hmanh in Jesuh sinah lunglawmhnak bia a chim kho lomi tampi kan um. Hagar chan ah khan Israel miphun pawl i Babylon sal ah an um i cu chungah Jehovah Pathian a luatter hna i an ram an phan. Rian pakhat a fial hna. Ka biakinn hi sa u hmasa bik ah ka lung hi lawmhter u a ti. An i nuam cang, an ram an phan cang. An zaleng cang tikah biakinn sak an thei ti lo. Mi vialte an daithlang dih. Hagar kha auter i nan zulhmi lam hi zoh ṭhan u tiah a ti hna. Nihin ah kan biak te hna inn te hna kan lim rih lo pastor te nih an thanh zungzal. Nuam tuk i kan um cang si lo maw? Pathian hi ka ram ah a kan phanhtermi hi zei ruang dah a si ti kan thei ti lo. Cu bantuk cu nan lam kha zoh ṭhan u a ti. Cucaah cun hika khualam kan nunnak chungah hin a zei dah Bawipa sinah lunglawmnak bia ka chim ding si ti a tuaktanmi minung hna hi Pathian lung a tlinhmi pawl a lawmhnak a hrawmmi cu kan si. Cucaah cu u le nau hna, nihin ah hi bantukin vawlei caan chia kan hman chungah hin damnak a kan petu Bawipa hi thangṭhat u sih. A sinah lawm u sih, tehte khan u sih. A zawmi zong nan dam lai, a dammi zong tampi nan um cang. Pathian nih a sunparnak langhter chinchin lai. Hi kan tawnmi thil kan respond mi hi kan tuanbia a cang lai. Cucaah cun tunai ka relmi bantukin mi nih a hawile ca dawtnak an bik a ngeihmi cu a hawile ca nunnak pekmi a si. Cu ti nan tuah ahcun ka hawile nan si a ti bantukin Bawipa nih damnak ṭhawnnak a kan pekmi hi a sinah lunglawmhnak chim in amah ca nung u si ti hi tuzan lei caan ah can tawite thawngṭha bia kan hrawm duhmi na a si. Kan Bawipa Pathian nih a ṭhatnak um si cun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan Pathian thangṭhatnak kan caan dong le kan phan ko cang. Nihin ni ah hin WCC member dihlak hika biakinn thiang ah hin kan dihlak in rat in amah thangṭhat ko hlan ham u sih. Kan umnak, kan ṭhutdirnak, kan i lo cio tein hmunkhat te ah online in Pathian a rak thangṭhattu nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Cu lawng si loin lenglei in thangṭhatnak rak kan hrawmtu Zumtu nu le pa nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha hika hmun in van chim ka duh. Hleice in hika ah hin Pathian kan thangṭhatnak ah praise worship kan hruaitu kan fale nan si ah media le kan fale nan si ah nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Nihin ni ah hika hin radin caan rak kan hmang piaktu caan ngeitu nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha hika hmun in van chim ka duh i tutu praise worship kan fale nih hlang kan hruai lai i a dit tikah ka hin senior pastor sapiak in le amen voi thum in nihin kan thangthatnak kan tongter te hna lai. Kan zapi tein Pathian thangṭhatnak la sa ding ka sawm hna dir hna lai. Dongnak thlang ka lung chungah a um. Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nakin ceu deuh ka lung chungah. Kan Pathian a kan dawtnak, a kan zaangfahnak theiin lawmnak bia a chimtu kan si khawh nakhnga Jesuh Khrih a kan dawtnak le nihin ah luatnak kan hmuhnak chungin mi cungah dawtnak a langhtertu kan si khawh nakhnga nihin ah thawngṭha in thazaang a latu le thangṭhatnak in thazaang a latu nan zate cungah kan Pa kan Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lam hruainak cu atu in zungzal zungzal tiang nan cung cio hmun caam cing ko seh.